Баршаңызды қала күнімен құттықтаймын. Мен Ташкеев Айбар, өз елімнің өсуіне, өнуіне үлес қосып жүрген азамат. Қазақстан елінің жер байлығы және қара алтын ордасы екібастұз өркендей берсін. Дорогие жители и гости города Екібастұз, от всей души поздравляю с днем рождения нашего города. Всем желаю здоровья, мирного неба над головой и процветания нашему городу.